to ne hala Northeast News Focus a channel atuma phan hala MLA Bida Singh Ingling 10 crores atangka nang chivoy nang pu labang so lamang ke nili APSLC ITCL hin ben lagwe condemn ji athema media tum ke lage ke pacheta ka tu lage bang yong si hang lo puro ta tum ke dam bang lo pachet hang moi puro tela pachet hang pu eta mi no bang ke MLA ma thang ja kong du pu ma se aning ha link klem tapre bang chok chi athema la bang so a video make lang no lang no la so MLA cho klem de report inside ni pu bang ke la bang ke alak karbi recho atum di la tum si la bang so news baklang tha pu bang ke hang pulo te la bang ke hala ke baklang mangel ke baklang vek nang pulo bang ke bang along news focus dam de ma baklang det pulo te la bang ke hengnulu so la ke baklang det la rada ha baklang det po joy ni pen si alang phala pu an apo isa ka demand mate pila hot 10 fruit hatangka ka demand pu la bang ke MLA Bida Singh Ingling alang li chok chelo pu si la bang ke ni tum APSLC a hin pen ke la ke jong dak la chok po thế nang le tum tham pon ika athai to aprangsi nilitum APSRC nilip kaparlo ladak hilhiri ya PS hini along pini nalitum media tum apor kachi pipen kewang apor aprangsi nalitum hana kero pipartik lo la pen thuke nilitum dak hilhiri PS hini a president a secretary la pen members atum kado wepen ningwe press meet ke doidam nangko kadim bangke non ke damtang tarik ko ra nerkep hilhiri rong phara rong along BJP mass joining ke pe dohot kisuman CM kaningje ke chokche aputhak ke paklar thuji phanse nili tum ningwe chingrum lo la se ningwe aka chingrum along aprangsi nili pachini ponji ke laelo lapu nili dunge do bangke Barnabas Teron alang like BJP IT cell obale APSRC IT cell thala katpen ola katpen kon ke dam tang apor ala MLA Bida Singh Ingling apan hemalong ria sar tum rangke tum phan beta pacheta gi pura ke hang pe na jo rangke tum phan liga notice pale la bang so alam tha tum ki jong ni jong laso alam along nili tum kipukang tunga bangke lalo herangke atum ba reporters atum aphana bangke aman pinangji pipoma rong atok anu kopi ko sonsi ka cheplang lapen ke komalone so that konane la sona hem me ke chu pona konane gari ka chingkoi punon party alam le punon dhorom alam le punon la bangke reporters atum bap herangke tuma ve pulotante kosonsi nilitum rat atum kachini poma sorkar atum along pen akirap lason do pusitame ekonane ke lasona kisum konane ke lasona program do puta reporters atum herangke tum ave pulote nilitum rat atum kachini I atowar velo lasi lason a reporters atum ke damtang karbianglong rat atum chinir sarlo ake hai Bida Singh Ingling BJP MLA ot langno asai ka choklem pe na jo ong dung akar biang long arada tumbangke reporters sumphansi anong no ke jo thuji nang na anlo pi ponna la solam dip joy ma kusini tum rada tumbang hulo wa phit tame la hayalam sitame pherangke tum bhanili tum kanjin sodun do pi pama alang tum sakuri baguri ason kalidet alang tum phanili tum chipi chipajir dun muwe pulota alang tum ta konat pisika suli poma tante lason a methang a porial ke suli muwe pinang bong sitame lahaya pherangke tum rat anglong lahaya alam ke pon pena jo Bida Singh Ingling ake hai 10 crores atangka ke demand pukalilo 10 crores atangka between 7 days sangbong pinangji pu halaso rong pia sangho mejong teodi halaso reporters aphan lasona lam notice ke pale bangke nilitum nilip APSRC atum pen ke Bida Singh Ingling aphan pinrem lo alang liphan lason alam bangke pupeder nai athe pherangke tum ave pulotante council alam ke suli kopi ko sonma la pen rat along kopi ko sonsi ke cheplang ma la tame komalo na pachi thampi bang do podi lasi inut na MLA pojone pen ke nang tangka poisa do pojone pen ke
reporter sa tum phan lason langret lang ai la pen nang pok thepen ajok hala tum phan ke berji pa bangke reporter sa tum ta kroi credit non la pen nili tum rat atum tame la sona longke akachidon dun jej doji posini to mahin pen ke lam thi paklang do nale tum pherang ke me ke phalam thi tham pon ikha khai to aprangsi nili tum panjan hilhiri merabiti area arnisi BJP atum mas joining ke pedo puthak sinili tum nali tum pen chitong na pu nali tum mana ke phalong na tum ke wang pena pod aprangsi nali tum hana ke ropi par piglo nasi pini ve ka chingrum along la son hello lanili dungalong kedo alang leke Barnabas Teron APSRC Central Committee along IT cell a secretary glo alang li hello Kardam. la pen punili ar vigedo alang leke Warton inti alang leke hilhiri PS along a president glo la pen pu nili dung kedo alang le bang tension rongphar alang le bang ke hilhiri thengala rong a PS along a president glo Kardam. la pen hala pu adunga bang ke Prodip Teron alang le bangke hiliri thengar apias along a secretary glo Secretary. la pen nilia bangke dikhatok bi nilip APSRC along spokesperson kardong la si nili tum pini ve kanije kang tung lalo nilip along lok botai troxi lo APSRC atumaphan botnam nangkipi BJP along nangdun laplo pusi botai troxi a mas joining along ta nili tumphan a koy nang ke pipa di lapen la botai troxi along a hongkha karbiang long a CM tuliram rong hang kaniyat ting plotang te bang suring koy bak le tanglo Nili balang dah. nili palong det se tangte ani lip along amatsi bang suring koy ave a mudatut a buttar samatsi 17,000 something lasi labangke totally kapacho by posinili tum pini dak panjan hilhiri area APSRC a committee mate abitung atumpen rat aphani tum klar dak lapen whatsapp alam pachinila non ke damtang taring koraner ke BJP atum hilhiri longa mas joining along sitame bang suri sira bang trok pusi press media long lapen social media long bethe sitame akahai tuliram long hang kaningje sitame lada nil tum paklardun daklo amut amatsi bang thongkep kalite bang plikep bak anveji nale tum hala mass joining a program of video clips along same nale tum thek eklongi lasi lasolam koan ahok lapen koan ahok hema klar dak abangke ladak hilhiri apies a president alangli wartona sangho amale nang le tomanu pathan thoi na hoglo na tum pherang ke bitung phani tum ke hang ke nitung hilhiri men singrong phar arong long BJP tum mas joining pedupon along nitung ban IPSRC aphan botnam ke pedupon lam the bangala sonlo kidam tang inut bahini alang nitum long pen amen en ponlo sitame hala bang suarni inut bahani alang itu amen ke en pon pangke na tumrat karbiang long kang pis